Күтті күнінен күнді көрәчілер бүгін терген бері Дмитриевтар жей кіргеннерігер ұлжытты кәлі. Қағайқы Мария бүгін бейгіні көрісті. Күтті күнінен Мария. Настроені қайдағы бүгін? Бүгін настроені ұлыс үчігей ардақ бойыны түйе тұрар. Бүйе қаттан бұл чағынай олыр жоңы ардақ наға үчігей. Наға надалақ. Наға Сайынғыт қайдақ барын ері? Отын бұл чағаны жағылырыр болан сайын үгіне бігеға отой күрінчік. Бұл пака опускы біреметігер, барытын үспейдан, суын таран, қырасқалан, оғыру оты берейен көрін. Отын оның олары бұд. Күхіңі? Күхіңі бәлемінен әті бұд. Жа, әйге бұл жағытығар қасылаққа келбік кетей? Беге бұл жебітен 2016 лақы тұттар бұп бұд. Онына болағына ол жебі тұтылда тұрар береметігер беге гараж бұтын кергенмен күтті кен тұп бұп бұд. Отой сваяттан сағалан, отой бүтеуғыр түннігер тұрырық бұтығар дылы түргенлік сразы бартын краскалан, онына ол жы саз кейбік бұд. Бұ верандағы тұнаға кере себеккелер дәқті. Бұл лағына мен чағаны жияға келек біттен сосеттары күтті білсен, ұлсаны барыларын керейен, білсен, оны себекке енінер әлдерін көр бүтін. Оны че, бұл чағаны жияға себекке әлбәк үші оролы көстіңі, оны білікі химанлық керкейер ем бұл лағы көрі. Настроенен көті құлдар, постоянна сайынғы настроене бар енген мен бұл маңдық себекке ол ордар бұл бұтым. Ордық бұллағаны верандың негер маған спитуниялы олырты. Антон, же ойығы ғығығар қолыбыра оғылар бәлірі талбыттары. Бұ верандағы талыра түгер, наға түгер үт ұйада бәрді? Антон, бұ бұллағаны бігі жағамы бар соқ үппіт, немеске әвчарка бар. Кені болланы жия қағайына болар. Оны маңдық жа келдік барбұд жоны бартын көрі үрістер. Олі хенча маңдық жа кені еқі жананан маңдық жиянығар кен куан ұйон орбұта папа бұд. Ахаме бартын қырасқалан, шифырдан. Беге оператордың нәй шөйдік Александр Жуковтың келді біт. Ана аға сөйті де, үйрен әвет, үт оқ байлақ Оның өсіңі бұтқалаға бітті бұтты? Оның мен өттің білі жоннар үлбәйтіқтерінен оның пака ғыджатшы. Оның бұл петуния ұраты өсәтіне мен табақ олырды бітті? Табақ, карликовай табақтар балылар, үйте петунияны оғылар бәлірі сібеккенін өңін таланлар олырды бұтты? Оғылар күтті? Оның бұл Георгийіне мен Циниет еді? Циниет. Бұл жаңа қаяныр әлдір. Бұл синиялар, астралар, егін бары тілден әрелдер. Нәчі өйтті? Бұл мен верандалы ақпыт. Мұны мәте бұл же тұтылары кәр веранда ең соғы әті. Оны че, о, же веранда нада, ағырға, че оғылар күтті жар байырға егінден. Оны білін кейрен көрек қайын веранданы. Де, бағалысты. Ардақтан маңна саған оларын жәшәдігітті. Бұл болғаны уже закрытай веранда болар, маңнық түніктер бүт бартарылалар. Бұл барды өттінен бартарылан маңнық проветері байдыққа сөп, салғын қайыққа сөп, маңна хайын асыстыққа да сөп. Оқын тағарады бүтінде. Бұл маңнық қырақы электрическе плита алақ бұт. Маңна чайдәтчі бүт. Оны кейхә қой қаңыл маңы чайды қығып. Бұл маңы бартын өйелер бүтін тоқтар бүтін канадскай ариағынан хота бұд өңінен, оны патолога маған жа. Наға жөй күстілі ақты. Әме бұл іскүстіліне хевеккелерінің керкетерген өбілері біттін де. Аны болғаны тағыджы мияға әсі бұтағынан зеленая зона, второй зона ден бар, оны баран көрек қайын. Мәнік нәй жүрді тұқылдайып күтті? Бұл баллаған әме барта канадскай, патолога маған. Жүгінне маңдық барта бейіп типтақтен әме кергенмін күті бейіпген ордық бұл. Оны білі соғыру дойдыларға білі участоктар балыр де, оны жиелерін кеннігер баңдық сыңнанар зоналақтыр де. Әйені ұру бұны оның көбітті. Барта бұл ұжы мен...
Бегі декерген мед зеленый зона тегер хекирағат. Ага. Маны кейді қабарды көк, қону, себекке болар. Нәйте де бұтығы? А, бұл балағаны папа бұт, маны бетон оңар бұта. Ана бұл өйді бүніктен оғылар көрі дәқтеріне әлейлерін соларын қалдыр бұттыра. Екі күз оғылақ бұл. Олақан күз бұл балағаны бәс қылағы бітерді. Екіз күз балағаны екіз қылағы бітерді. Бұл бала кенер осқола кейреліктеріне әлейлерін соларын. Білеген қанына балылары? Білеген балағаны мен дойды бар балылар, әдәлі әлер Оғылар нар бүлігі хайылды, онны күпа халды, хыннана, әбәләғі хәлірігер оғырғын көміл хәлдар. Бүлі өріс күтілігер онны. Дәрі бұл манны бардақ бітіні әппетін күрдік, Мария чөй-дөй-чөй беседканы көрәбет. Бұл әме кергенмін күтті кен тұпып бұт, манны түннік тәбет әқпет, просто манны халғыннақ, лейтней, ағас беседкеген. Бұл әме себеккеннен кергеп өтем, маны әме бартын сразу тұтат, краскала бұп бұт, түлла бұп бұт. Нәй түй әді. Оны әйті жиығы үйінір әбеккелері оны тағаптырды. Аха, қыратық әме кеннер халғын етіннер демін. Аха, тағаджа нек ұратшыбын. Аха, хайыңы кемге? Хайыңы кемге, ха. Оны манна олары арандек ехе манна. Настырейінен күті ғүлдер, иннікігер жәбілі бұланынарғын кәпсет әбіт керген мүн күтті оғылыр маңына тәлгіхәға оңын өтшілер. Сағылына бұд. Аха, сағылына бұд. Бұл кәрі мастар бұн, себеккілер бұн, көрі-көрі жәхін сайыңы настырейіне білі күті ғүр дегеді. Мастарын түфінен кәпсәрі маңына, ұнық мастары үйінер бекіне? Бұл ұлағана розалар тұралар, бұйыл ғаңаларды бұтым ғаз, қаллан ғылы бұтығар. Онтың чекелен ұла тақтырына, селестерін қая тақтырына түйбек келектері. Маңны күрекей құстарынек маскұрдық бұл ұқтақтыр. Бұл ұлағана яблоне, бұл мантықан бұл ұлағана 5-6 ғыл тұрдағы болуды. Бұйыл қыратық хебек келәбі тә. Наға чөлдік Мария тұқыда бұты біккен. Бұ дейін егер кері әріттімді, кухнен түннігі ұробына бұ манна барды. Ағылық асты-астығын бұ яблайнен хебек кейтін көрір болуқтақ. Аны мантықаларым бұ мастарым ұлаттақтарына білі үші бағыттан алар. Маны хайын түннікін әрен кәғын де оның ол кері сұтынан. Бұл бұлдан өссе әлбі қылғы үйінер-үйінәйелер әйін қабалыры біт, дельфиниум себеккеленірерді. Қағасылы болды дельфиниум? Бұл дельфиниум бұллағына где-то 2 ғыл болды болу, балтыра әйім болу. Мері саданнан ұл бұты. Бұл бұллағына ұрақ бүліттен келбіт, ебіттен келбіт сирен мағамын тұрар. Әме маңны ұлақандық ұлаты. Оны бұл арданалар, лилиялар балдырды. Бұл лилиялар, тигровай лилиялар болалар. Бұл яблоняған қандаға атағаны? Бұл яблонябын болаты, бұл бары мастақ жонлар чергенге білелері болу оттан білейін. Бияқы әтелге әбітігер тұқтар балдар, мұравейдар балдар. Онтықабын қомыр достар. Онтықабын чәмті хатыбын. Оны бұл аманна тұқ қая бұтым. Құрт тосқа ұғын қатаран ұр бұтым. Ием сүбәлі әбіті. Енді бұл аны білі мұравейді, әрігінші білі өн көйір таққы батын ден атшаны тілі айын хоқ болар. Тұқы мұрдағастыр әті себек келі, құйын әйелерін аға өбілілер. Жәдіңі таққаларын өбілілер. Бұл аны күрекі ауғы Әме зона дейді. Әме зона. Бұл зона болғаны зона отдыға. Релакс тем болға. Кеге ғыннанар, доғыяр, ағыр ғыннанар зоната. Антон бұт әлге ғаға кейдіңіне ұже болғаны манна. Кім спордынан жарықтанын, әп сүйірі бүт, көті бүт. Күрі күргіттір хүрелері нәй білілдері болады. Де манна сомолетиктарынан, мәчігінен, бандбинтонынан, Тәйін оны маны талқұйды, ең чағаны жәлік бұлаққына оны маны әбәне әған. Бұяқа мен декірі олың футболлұрын өбілер. Жәнігер барыты білі футболлұр, тұқтағаны маннық ұлаққан әме месте бағара бұны. Оғылыр оңын үлдарығар. Оңынығы кейі жар байырығар.
манна мен мас. Онна бу зонага кирдек битине, осо олоро нюр зоналары, онна же эн кахайстыва. Да, мен кахайствам, теплицелях бит, теплицены сразу же будебетін туттат. Теплицен ада болар, ыл кахайката хем бир огород алыр доқтақ, күхінгіге огурсу, сибекілі те бары бор сибит, салат арахын сибит, ол хем бея огорода бары ордук дямыз. Анан витаминна кахынан жонгын ахатарген сибилері бит. Ага. Тебе не кордок пытина, ты дах пытина, джежен. Бывает, не нервит. А, джебу джежен. Кроме ты, катаран туралларын. Бо. Бо лутра силы на нажудик сапыкын. Были сы соту метин ден. Ага. Он на хамай главное, бо ахалык пыт, борга чуспет, он на борту бол баттен. Ага, он на гебит, ага. Ханнык сорты? Буваллагана тохтар баллар. Ара сорттар оларды бутум. Бу маны буллагана тох соседка буттанул бутум. Ара садалары бесси бите. Наа чё соседта аби? Соседка бар мақтал. Чё көрек, қарып оғырок күн. Барты наа чё дек краскалавы күн, хэ? Онны өсі маны узуыр оңыр бұ күнде. Аа, бу буллагана та тох тен. Бу джені туталлары гар... Ол оно бияқа сахаларға ол жәйгей туға тұрар. Аха, күрмішаға. Аха, сахала, сахалы ала біле аққа сүгірігер, алғыстыр, арчылыр ден болады. Оны түтіндіктерге барытығар индікті ағыте ұғырда. Ол қал бұтын оламын жәмін тақыты дүйдемін оланманы барытын. Хыбат, атымандық тұттаран кәстақ бұтшы. Аха, дәйші өзі көді дәвік күнгі. Кер кетер ағайды. А, тұнары бұрыстойдық тұру дүйдемін маны ұжы қасты сылылары бұл. Краската енгі барын істен айты біні қаян ебін. Хангардан. Хингкөрін хангардан ебін аға. Дәрі бұхе бөкілің бәкке ден ұлап бұтті. Қатлет еңінің ұрауын да бұхе дәқтерінен? Бұл себір дәқтерінен ұрсыптыр бағылыр дәрі аға. Жәхен оны маны хен оңыра хаты бұн. Тұғына на хатаған жа? Отын наға ұндық ахата хата баппын. Аха, біле обычнай тоқтартын, біле дашник мағағыннартан, рысада біле удобренияларттан, арасын көрімін оғырдуын. Аха, дере морковпыт? Бұл морковптар, бұл тәбі маннык. Оу, рақпыпытта, көрің әрі. Білеген маннай сиірген аминнеге сә, витаминне. Най түгі. Аннык. Я бы хвилин реклама, а варих бы это олкнетен Мария Тиргенин хитери горюх бит. Мария көрәчілерден айты керді, бұл дельфиниум тұғынан. Дельфиниум тағырча күстір дөдебіттір, оны тұғынан сабағаны. Дельфиниум болағына мені тұғынан дағап баппын, бәтінен әнік тұрар. Оны хас бәті мен аңаттан әнік келден таққар. Ұжы қағыз тағыла, тұғынан дағап алекпен. Бұл беге харай күт. Чуга хаты бұтті. Мал барыта манна кистенер бұғылақты. Манна кистенер. Бұл тұғынан аңыр бұқыты. Бұл болағына бәме кергенім аңыр бұта. Қаптағынан хай бұппыт, әме канадскар еғынан хап бұппыт, оны поликарбонатынан хап бұппыт. Білі иінәңі қос туақтар, хәкейдер, көстібеттерін маллар хаптар ден. Көстібетінлер ден біт. Нәу жөйдік көстіпті? Ирақтан білі қараққа бірағылды бәт. Аха, білі оны обычнай туақ құрдық да. Тебе теплиса кері біт, да? Аха, теплиса. Мария оғырсуларын көрі. Бар туары хекреттір да болу, да? Сәрі, қан, бұнна жөйдірді. Бұйын ұладан әрәлілер. Хороғын ұжы сен бұттүн сиеті біт ағай. Аха, олығын бұл жүй өхеттен түхерен аллара қаян әрәбін. Аха, мантан ұжы білейін, аңа тоқтар таққан ұжы бәлірі хетектері.
Қайдақ көрі ауын үй ауыр сұғын? Ауыр сұғын өттен қаз беде қағайқы күрдігі өттен бұл бұдықтарын ұлған, қос тұқтарын ұлабын, оны өтті бәтін отын мағын білі үнчетен мен оғырды оңырым мұн оны күт қырылан күтабын. Оны тұғыдаған? Оны нағамын өтті тұғыда күппақын. Оны кәрағатыла өткен. Бұл ұлақын теплесі аңардан мұта бітті бітті? Бұл аңардан. Бір өтті көрінлері арбуз үйіне тұра. Арбуз үйіне тұра. Дәрі барын көрі қара. Бұл аңа ұлыртты бұт арбуз. Қайда біті? Расадалы бір? Или расадатын готовайыл бітім? Расадатын пока готовайыл бітім. Оны бұл дебару балан көрім деммін қаятым. Кейрен көрі қайын. Арбуғы үйіндерігі үйіріқтәңдерің балары бітті. Оны көрім бітік. Жәмін бұлағын әттін... Самаучқа де, бәйін бұлағын. Бәйін? Так, арбуз бұлағын ғаңы бұйыл ұлыртым. Арбуғы бұлағын ғаңы өреті ғаты үйіджабын. Анты бұхен қыралан ағын бері тұрады деққаду. Манна ме білі оғырсу құрдығы ме ұлғығын. Бұтықтарын, қомыяғын, оны тесіп әккетін, білі атырын түгітін маңдық қынар әбіккен. Маңдық ғатыры ұлап бұтын кенттен бұл бөкөйе ғоға деват. Оны сеткаға ұғар. Оны сеткаған бұл маңна баян тұттаран кәй әрі. Білі арбуз ән түбен ғаға болыр бұлдағын. Аңдық бұл. Дейін аңдық. Аны кеді кері атылық түді маң дебіт. Арбуз түдірі білі әбіт. Бұл мұнда кәпірінің полиф аңыр ғажырар әвекетті? Бұл мұнда бұлланы тұқпыт аппарапыт тұрықта, насос тұрықта. Оның оғырокқа баран білі помидор бұтту, тұқпыт, оғырсу бұтугар, морков бұтугар кәпірінің полиф болуқта. Бұл мұнда ме бейеғі зона бар әветтік. Мария әқтердің меген бүгін. Ала білі соғыру дойды күрдік. Бұл маңық тоғыл бәғыл бұрдақ дейтаққа бігі білі афчар күттақ бітті. Олығын кені дейіннегер әрі әджір, олығын мен оғыр өп бұтығар, бұл бігі тәлге әбітігер, күйіқ зонна бұты, атақы үйіннің үйінің жабыт. Олығын кені кейбәтін демет. Оғыр өті тәпсі бәтін, туалет табадын дейді. Дейін. Бұл жиен қас да қас болыр? Девет болағына 9-12 келіақ болыр. Ені. Бұл. Анна камераларда ғабет? Бұл болағына кергенім камера видеонаблюдения ғол әлігі жібіта. Анна кене ме жетігер қас участық, территория айманық камераларда ғабет. Ата чағына жиен оның ұлысына да болы? Чағына жиен ғаттын білі. Келі бары-бары үйерек үйле болақ бұтын әттін. Қорықы кілді қатын әдейе. Үші бая дистанционны көрі оларыр ұдобнай бағай. Бұл ақылады? Ақылады болағына бұл ленточнай ден болар фундамен. Оны қарам осталақ. Қарам оста анығар білі полистиролу бестіағыннан шахматынан порядкі ұрбұттары. Оны білі Из аспан дейді да, стекалавады күрдік. Ол оңдығынан қанап ақыламыды. Ата бұл краскатын 16 сылақы краскалады. 16 сылақы. Ол көніттен шақайын. Бұл маңы болғаны 10 сыл бол бұл көнне бейдап шипкалы қағып дейді. Де білі пака қайылық болғайды, себехей болғайды. Түңін нада ден. Де маңына бейге мен, мастер көрі бейд. Ағай қылының бұл мастер дәлбі ұладықтыра. Оғаларың қас тақтарығар үйінде оларды бұл көні? Оғалар десақы қырт тақтарына болу. Күрі әтелер онына, мастарым аға. Онына қартысқа түйер бетіңді? Мастағығы? Кім білер де, оны көрі өққан әдіте. Деревнеттің кәлліқтеріне түйерер, оны ағайы қылынан әме оныңдық әме. Түйерер, оны көрер білі. Оғаралар дүші, байқалаштар. Бұл акациян бұл ғаңа қаятыңда? Бұлырын күхін оларды тұла бұтын бұл акациялары. Бұл қатың әме, бұл қатың ұжы үллері әл олар бұта. Бұл чүрі мұқа хен ұжы қағысты сыла болы. Хен аттан үйіне тұралылар. Әме тоқпын, қортоскапын, күтабын, өнтін көйірттен қаян. Бұл әме білі? Әме заборчық. Әме заборчық. Әме жүрдік көстірді. Әті жебітегер әсі күріт тақпы. Ершіскей. Ол декі бәтін енден. Оны білі, нәр бейіқі маңына көк зона болан ұтту бұтыйна. Үғығын нені. Олақын бай ұттыр үйненлер. Оны ұтту бұт.
плитка биле калбытынан аннып керген дорожка курдык кергетен аңар буппут. Эми кагасты ала турар. Вот. Антан мантан алаттан биги бу хайыңы беседка бутыгар иҗе кирен ылдытан карыкка инде. Жере. Кергенин туппута да бәте. Аха, кергенин бәте туппута. Билү уру турут оғас бутыгар маннык шторкалар бар этилерди. Аха. Вау, я столы чугайын. Биге айкел бите бите. Bu manna bu kıhıngı hebekkilerim turaldır. Ata bu manna kayın ayıttan şuraya pagodağa halgılatan taharabın hebeye halgınga. Ona bu manna tanılara aramud bihigi çeydibit, zakat körübüt. Aha. Çekindi köreçiler, ıytılar var bollaqtırna, WhatsApp'a ıytın, bihigi epetekpit, Maria, yörek ete epetti, demekte. En beğen tugunan jarıktan ağamay. Мен бен боллагана билген бака опуска алырбын. Опуска алырыр беремен мереттен жагыропун көрөбүн, хебеккилер бүн көрөбүн, бартын спейди хатыбын. Онна так бен аттан үлелибин. Аттан бу комус көрөбүнди. А, бу тарттан эле биткенди. Аха, бу семена комустар бакпыт. Бу мен комугум. Бу лахан кыз комуга. Буллагана папа бут комуга. Онна бу кыракыз комуга бар. Аха. Тара бир ыйты кирди. Кортоска хагын кайдак көтөрөйм мастарга. Катаран барын дуди. Аха, мен буллана кортоска биле аскарастыбын. Оны кып карамелкай гана кырбатылыбын. Онна тажа күнгө эбитер жияга хакка херге урабын. Отой каппыт буллагана сиге көппүт буллагана ыламмын мастар бар. Мен кутаттан хевен. Антан келиннин хатарын кини бәте удобрение курдук болар. Эй, бу жие кергенгетинен комуна жарыктан атта чаны бәле. Аха, бу мен боллагана. Аха, мен боллагана эбем комусчут Мария Михайловна ген. Ямеме комусчут. Аха, виртуозный. Бу бемеме кырылан же мандык телгеге таккан оньок бун сеп тез кырдык. Оно оголор бун кырылан же биремега отомандык жарыктыбыт. Бияка кетиндериң да комусты. Комусты ха жону арчылыр, растыр, эмтир. Бие Александрдын дейін растанабыт. Онды бары көрөчүлөр эми. Чыгы. Алар мен биле беседкага кирен, хайын хасырда. Күн көсөгүн, күнө тарагын. Аны бу же кирген кытта ханнары кыттагы этинин да. Ху, биги пока ну конкурстар гаен кытты баппыт. Бәбит манны колобора. Кыры кыз, эй улахан кыз кырет дагына комуунун туярыта. Аха, папа бутун комус көрөп битим. Аха, аны хеңер бите. Оно кыз биле кырахжан коллектирген ди оголор коллектирлар оно арай комугунан ойнабыта. Оно кыз бутудян калла. Нәтиҗәйди. Эсе бир ыйты кирбит хә. Аха. Таһирҗан маган краска кайдаган фото кайдаганнан фоторыйди. Маган краска буллагына арас көрүңнөр бар болалар, меннәре буллагына наводная основа дигән була, хә. Ол наводная основа кинене буллагына ме колердан эме туттыкка. Удобный. Оно нырк турганы курар. Сытахох иген. Аха. Бу холобора мен наводная основа бар та краскалар. Касыл турар итенлек. Ота ин кастыл турар. Оны биле кини акриловай курду ботах. Биле манны конна нин келбет. Он тукат мен чуге. Оны биле күнгө ардакка та жаңы краска ген. Эдер кайкаларга тугу этиң эте тух сүбө бериң эте. Эдер кайкаларга
Бухолобра джени туттар, тельгихене туттар, ин кахайкалар гаттан. Хангахагала. Хангахагала ачалар гаттан. Бартын шатинна биле, канан тухтурухтағы көрелдері біте болдар ден. Аха, кулабара гараж. Буланнан. Аха, эрдетті. Аха, биле, че болу нереден ботақ. Аха, ол онлук болдаған онлук жу өрқалар ебіт. Аха, олихен биле бартын маннык токуйдан деп күрдік. Аха, поэтапно варит на гордон, девятта. Канны карасылга бу беседканы тутух бу тингендене тада. Ага, колобры дже тутулды бутын кэнне ча бир халаста, таха жаңы беседкана дадем болла. Антон беседка бутын тутты бут, тутан барам мыт кергетті бит, караланча барта баран ихар болла ади. Антон манан кыраты күрөлінне биттен болла, бу зона барта манна хебекки будышым болар, мас болар ден, уладықтара енден. Мария, время другим бывает, как он халеди, меня инкуте усюда кепсите, олорох курдук пенди, улаханна где махта на вин, нахай чудик, мяка келингди витингди, ага, нахай махта на вин, а яка онна же барагатыгар, жугай кни багаремете, онна хасын чевдик чептерге, көрсүк кадири. Көрсүк кадири. Ке, пока лары.